Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, zedún maincé opozit gorér, manúic inor cúkuriya, ziíne sóiyi ham gorér, dinolla ham gorér, iínoré cúkuriya. Mogor asolor mazé beggún uggúa. Sóiyi gorédde híba 5 minit zai no taré besói ói zagói. Kiyólla? Iman hárai félaiyé hétolla. Iman hárai félaiyé hétolla. Allaye sali féladde koumoré. Añárattún Allar nozoror mazé nila beggún borabor, añárattún yó hénde beggún borabor. Eçé honó forik gorí hotá hoidde no. Eçé kessú kessú maincé hoódde manúic, bála manúicoré hoódde bura maincór fúañti loi zaiyóre eneng gorér. Bála hoódde bura manúic tuñí keéngorí forok goríba? Aijja 75 bosór foijjonto forok gorí no fari. Rohingya koumor lidar boni boni Rohingyare hótom gorí aiccé de. Koumiyot bole félaiyé, nationality loi félaiyé, nizor nationality uta besi, hé, fol boni giyé goi. Tóile cúna hoódde híbare luwar fúañti, rufar fúañti zodi miladde óile, cúnare luwar fúañti, rufar fúañti zodi duwadde óile, héçe cúnar honó forok foribó né? Cúna zetóte zolibó de na. Onorá hoódde kessú manúic de asé, naforman ókkolor sáñti de asé, onorá tuáñra hítararé hotá hoór, hítarattú goittó mone hoibó né? Híba zodi cúna banodde óile, híbare tuñí goittó mone hoibó de íba de osuasa hotá, íba dui lombor manúic. Cúna boni de íba cúna boniyóre táibo. Binne dhilla, házinne dhilla no óibo. Se beggún duite ekku borabor dua foribó. Allaye Kuranor mazé hoiyé de, "Wal asri innal insana lafi khusr." Honó ek dhilla ekzonoré no hoó, duizonoré no hoó. Insán beggún hásarar mazé. Illallazina amanu. Forok gorí félaiyé né? Hétolla imandar ókkolore tuñí zodi duwodde óile, hé, ítarare etek gorodde óile, hín tarattú forok no fore. Ar hodún imandaror fúañti beiman faraiyóre hóraf gorodde óile, e manúic hínolla hínottú basonnán foroz. Allaye honnasottú insán cóitanottú basibálla hoiyé de. Toi iínoré forok gorí féla foribó. Onorá hoódde kanuni, kanuni. Eçé kanun duniyair mazé kanun no maner. Tuáñra kanun keéngorí manaibá? Kanunor nam diyoré tuáñrare aijja dec foijjonto dec sára, koumiyot sára banai félaiyé. Kintu Bormaye ekkán hókum hoó, hókum híyan aníyoré Arkanor zobinor mazé hókum ar dhilla kanun banai féle. Hín banaiyé hone? Hé? Ziín moksudar fuain ókkol asé, biyari ókkol asé, dhandabas ókkol asé, híine goijjé de na. Te hétolla ín beggún buzá foribó añárattú. Tóile hétolla beggúnor dhilla, ene aijja forok hotá nái, beggúnor dhilla. Kintu dui daiyóre basi, zibá neelibó, roti tákibo, híbare hoóde mumen muttaki. Mumen muttakittú honó forwa húda nái, honó ferecani nái íbattú. Ziín muzazzabin asé, binna kotá, házinna kotá, íbattú ferecani, dhor beggún. Mumenottú honó dhor nái. Mumenottú honó dhor nái. Allah sálti goillé te awaz der de. Hétolla hoóidde báiyain, onorá gulamir awaz no diba. Keéngorí koum bonibó, koum banaibálla kucíc goró. Koum banaibálla kucíc goró. Añára koumoré banai no zani. Añára koumoré din cíkai no zani. Koumoré adot akhlak cíkai no zani. Te hétolla añárar gar uore bezzot ókkol aiyé dé. Hétolla nize boniyóre, koumoré koum banaiyóre zodi tuáñra roti tíyai faródde óile, onorá dec onorá faiyá. Honó decottú diya no foribó dec. Honó kiyóttu insáf gorá no foribó. Tuáñra dec ehón faiyá. Ehón Arkan Rohingya Salvation zibá niki asé, íba Arkanor zobinor hókumot ehón. Hé íbare, hókumotoré izzot goró, ehteram goró. Allah razi óibo. Zodi híbare Beizzoti goródde, behétarami goródde Allah naraz óibo, tuáñrar uore azab ókkol aibó. Azab híin honó aziya Allah naraz óitte ói zaibó goi, koume de asé beizzoti goríbo tuáñrare. Allaye aiyóre beizzoti goríbo de no, koumor áte goráibo de. Hétolla nizor izzottán nize loibolla kucíc goró. Koumoré koum banaiyóre, dec banaiyóre, sóiyi dinor uore, usulor uore solibálla zodi ham goródde óile añára cánti faiyum de, añára cánti no faiyum. Hétolla hon torika loiyóre koum bonibó de, hon torika loiyóre añára right hásil goríyum de, iínor mocuwara ókkol do. Attack no goijjó, attack honíkka no goríba. Mogor duwar mazé beggún fúañti diba. Alem, zalem, mastor, ezzon no raiba. Beggúne dhoilla. Hétolla cúna bonibálla kucíc goró. Cúna bonibálla kucíc goró. Bout dhilla, bout dhilla manúic ókkol asé. Kessú Amir sáfore gail der, fálana gorer, dosana gorer. Amir sáf íba hone banaiyé, Allaye banaiyé de. Duniyar ek kunottú loi zaiyóre héçe zimmadar banaiyé de. Azadir zonom híba diyé de. Híbare Bangladecor bong goijjé hén hoódde de. Híbare Bangladecor bong goijjé de no. Allaye hefazot raikké de híbare. Híba thaimor uore aibó. Dinottú dine boçíbolla kucíc goró. Yián óilde añárar ham. Añára kibáfe zaiyóre héçe, kibáfe zaiyóre añárar hók, añára keéngori roiyum de right, iínor mocuwara goró. Mogor tábbe dala, Mogor tábbe, Bormar tábbe bonibálla kucíc no goríba. Koumore dec sára, koum sára bonibálla kucíc no goríba. Yián hotá. Hé hotálla báiyain, onora buzí buzí hotá hoó. Obuz hotá no hoiyó, beggúne dhil ói giyé de, tálla koum dhil ói giyé de. Dec sára, koum sára, Allar naformani de, dec sára, koum sára banaiyé de Allaye. Hétolla dec ala keéngori bone de, híinor torika koumore cíko, koumore ettefak aibólla, imanor uore kayem dayem rakíyóre, muúmikká zaibólla. Ziíne de asé dóka dibólla kucíc goródde óile Allah taala onorare hálak gorouk, baiththá thaimot hálak gorouk. Diyan dua. Yiántun, rifuzittún Moulovi Sodullah buli hoódde, híbaye koum koum goródde, tuáñrar bútore koum asó néki? Sai tuáñra ziín komiti baindé buli hoór, tuáñra musolman buli hoiyóre corot giraiyó sai. Tuáñra musolmanor torika ki manor? Islamor torika ki manor? Tuáñra koumiyot besi felaiyó, nationality besi felaiyó, tuáñra koum keéngori óiba? Sai hoó sai. Tuáñra ziín komiti baindó, tuáñra koumiyot besi di, koumiyot besi óre nationality besi, bana badawale gura diya. Decór honó malek ói no faribár. Te tuáñra decór malek ói no faribá de hénne manúic hodún zodi tuáñra koume ziyán sai híyan zodi gorór hoódde óile añárálla koumolla nuksan. Ruáingga koumolla nuksan. Tuáñra ziín tabbegiri, dalaligiri, beiman ókkol ziín asó, híinolla faida asé de. Koum hontú faiba? Tuáñra koum buli corot giri aiyó age. Tuáñra añára mani zaiyum, matát taj mani zaiyum. Tuáñra MBC no olo buli, Boma Muslim, Mema Muslim no buli, hé? Bormar Arkanot Ruáinggar ze asé, Ruáinggare besa kina gori no ho buli, tabbegiri, dalaligiri no goró buli, tabber fuain, dalal fuain no buli, tuáñra corot giri aiyó. Tuáñra añáráre, añára tuáñrare koum buli hoiyum. Koume ziyán support goré hén hoódde yián golot hotá to. Koum hottá asé ehón? Koum táite buli añára dec sára, koum sára ówa foittó né? Hé? Koumiyot zodi, koumiyotor muhábbot zodi tákito, decór muhábbot tákito, imanor muhábbot tákito, Allar muhábbot tákito, añárattú dec sára, koumiyot sára ówa no foittó. Koumoré nizor koume besi besi hái hái eddúr aiccó diya. Tó tuáñra ei beiman ókkol íba di di. Tuáñrar imandari ham de no dahá no zar. Iman ola loi de no milor. Iman ola hon no hoi faron né? Ziíne Allar rastat lamiyóre hátiyar de híin iman ola. Tuáñrar dóil manúic híin sák gorí fice hótom ói zailé añára kessú no fúto báfi de. Tuáñrar dóil manúic sák gorí fice hótom ói zailé foijjonto añára no fúto báfi de. Kittá híin bodmac ókkol. Tuáñrar koum besi, din besi, hái hái, eddúr aiccé diya. Fura de asé, awamoré de asé gumra gorí gorí, ore koumoré awamottú ambar gumra gorí gorí, besi kini hái hái ore eddúr aiccé diya. Koume ziyán sar. Koum hottó raikkó eçé. Besa kina gorí hótom gorí felaiyó. Bormar kosúr ki asé? Mogor ki kosúr ki asé? Beiman ókkol. Komiti bandodde. Halle komiti bandodde tuáñra. Tuáñra beiman ókkole komiti mili Rohingya kobul no goré. Rohingya loi mili zodi goródde óile, híyan añára support goríyum. Tuáñrare koum buli hoiyum. Tuáñra koumor ham gorór buli hoiyum. Ar noóile tuáñra beiman ókkolore añára eçé matit izzot tuda no diyum de, muúntu zaiyóre. Koume ziyán bóle sa, yían. Tui koum hottá asós? Tui koum asós né age hoó. Tui Rohingya koum asós né córot de. Añí Rohingya, añár hók asé, hétolla añára bas di. Zine hátiyar dóijje híin Rohingya. Añára hítarare sáñt didde. Añárattú hók asé, hétolla matá foredde. Tuáñrar dóil beiman ókkol, tabbi ókkol, zin dalal ókkol asé, híinore añára ino diyum. Añára jan félai diyum, mone hoilé añára jan hótom gorí félaiyum. Tobiyó tuáñrar dóil tabbe dalal ókkolor hátor mazé añára hókumot zaito no diyum, lidar bointo no diyum tuáñrare. Tuáñra aijja 75 bosór foijjonto tabbigiri, dalaligiri gorí gorí ore koumore aijja eddúr mazé, zirur mazé aní ore genocide goráiyo de. Koumottú ki asé eçé? Nationality nai, koumiyot nai, kessú nai, gulam banai ore, bana cápa marle ore, kartun banai raikké de. Suddir biyakkolor fuain ókkol, komiti bandodde, komiti halle bandodde. Komiti zitara bútore hátiyar dóijje hítara loi bani félle to yián komiti óibo de. Íba komiti óibo de. Tuáñra beiman ókkol ze beimani goríba diri, besi besa kina goríba diri. Te hétolla sóiyi ói zagói, koumor ham goittó mone hoódde óile, Arakan Rohingya Salvation Army sára tuáñra honó koumor ham goróiya no. Tuáñra koumore besóiya, koumore duhai dóiya, tuáñrare honó koum buli manai no za. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.